innsa koih ding. Tua ciangah nu le pate Kawlgam a te cimawh hamsa in a cih leh tuate koih ding, na leibate koih ding, na ne dingte khen dingin. Tua teng zawh ciangah na kunza pen, kunza mahmah a lawn lo da vai. Ni tha puan tha na deihte a cin tuah leh khol ding, a cin nai si leh bat lei zazen lo dingin a cin dong ciang nga din lei thei ding. Ta teng pana budget om lopi hun a lei tawitawi, bang khat pen za bang tho to. Tho sa. Pasal a ni vei nang tho. Ni vei nang tho ya. Ta thi bang. Ei nge khai ta ku lo lo. Na man ding om kei lopi. Na man ding teng nuai ni tho zo ta si ma. Ni kilei da bata. Ni, na ni hoi pen min zong lei zua. Bangci pasal nei kimaw ci ta. Ha sum ang san cianga pongman ang sang ta lovin. A tawmno khat ang sang ai ca. Lungtang tha leuleu a zi. Bang dinga ta za be maw ci leuleu. Na tho a sima ci cianga. Bangci pasal ci ta. Tua hi cianga cil thei ding, management siam ding, inn sunga sum pheng zat lo ding. Ngia zi pei simsial a tam zang hi a lei vai. 100 lei leu tam zang lei vai. Lei lei a lei leu le sawm man bei bei 20 bang leu cia 200 bang tawm maw. Siam ding hi maw, cil tentan thei ding. Amen. A yang Pasian a sente na ina thungen khawng ang pei a le sum na nei lei tak te na a le Yosef a a ip sungah henpih ding. Shepherd kulsi, kulsi an ci le zong. Ma, va lian, va lian, va lian, va lian ci. Del di maw i. Hallelujah. Tua dan i ci ciang a na in pion ci nai lo hi. Siate duk thupha zong dawh siam thei di. A na nei lo ni kisong lo siapa. Hei, maya. Ang hawk kia zin ziang tu. A sum san kuan ciang ci lel dingin. Mai tai siu ciau lel ding. Na nei ciang zong kisuang lo ding, na nei lo ciang zong kisuang. Ka deih zawh pen, Pasian nasemte angvan thei ding ka deihna. Amen. Na sawm a khat uh bian tung sangin. Innkuan khat, sawm a khat, kikhia ngai lo, a pa la pan ta lo, nu la pan ta lo i cianga, innpi lopi kiawi. Sawm a khat pia, teci pan a hat mahmah Sia Mung Tawng mai. Sawm a khat pia na hat in thupha ngah zaw hi. Tua i cianga tuni in, i pawlpi ah sawm a khat i khiat ciangin zong, siate ha sum la khang ngai lo. I sawm a khat teng lah om vianvuan, van teng na teng lei in, mission a ding, mission a ding ci-in, siate ha sum pen it pha lo ai ca, siate ha sum kikhat ding pen deih het lo mi pawlkhat om ai ve upa. A takte nang gen va. Sawm a khat a kikhiat lian ciang, sia teng kigual dingin sawm a khat vung a san litlet ding uh ahi. Upate khut sungah zong san nading om nawn lo. Tua sumpi pen bel na san ding uh ahi. A yang sawm a khat pen Lai Siangtho zui tahtah vai ci lei i sang ding. Senior pastor pan tawi ding, assistant pa a nua a mei banga zui pai ding, kizui detdet ding, koi ding, tua za phai, senior hawm ding. A ya tua banga hawm le ta yam ya ta lo ding cia upaten ang kihawmsak ai ve sawm a khat. A ya no khut sungah sung a tun cianga, no am ta bawn sung na mu cianga, no tam teng zong Topa lei nading, tam teng zong, tua tenga ding kisapna tenga na henhen uh cianga, pawlpi pawlkhatte ban siate ha sum ding om nawn lo pi ci maw. Siate a teng pen siate a ding om nawn lo ci maw, om sa thei lo. Tua hi cianga siate in ngiat Zomite hi nading Pasian thupha hi pia ta hen. I minam bup in Pasian nasemte it pha van. Jerusalem kulhpi a siatcimna pen Pasian nasemte a dinga sawm a khatte bian a tut nawn lo siau hi. Pasian nasemte a na va nawn lo siau hi. Tua hi manin a khangto minamte thupha pen tuate a om angtang hi. Pasian in tua bang dingin khangno tangvalte zong kei le pawlpi kisai si a ci dan khata sawm a khat khi ngei lo hi ve. Kei pei tangtangin thu nget pian ka lawm na min bai tai. A min a din lai it pian. Ha cin ciang ang khe to. Pawlkhat in a lang ang tungsak. A lang hai ha na koi e lawm. Ha khat sung na hin thaman Pasian tung lungdam lo hi. A ci ngam zeze kei banga a gen ngam mi zong pastor Pasian nasem tampi kisam ta kai. Bangmah ha sum am si lo sem ngam ding. A hianga pawlpite i tavuan pen Pasian nasemte a dinga na hoihte sem ding. Tua bang nupa din Pasian thupha ang pia ta hen. Amen. Tua ciang tapidaw innkuan man ta, Pasian thei ta, biakinn lam thei ta, sawm a khat khiatte khia thei ta, siate zahta thei ta, tua nupa nuntak dan ang man ahi cia, tuni a kang law ziahziah, kang sam ziahziah, thuphate no a ding suak pan ding. A hiang no ko tua kang law ziahziah thuphate pen, nui hiuhiau, ngai hiuhiau, thokhan dan khat au hiuhiau ziahziah in, balte no khat tawh nei na dal maw le pen. Balte tua teu siang ta ding hi cianga. Thupha pen no tungah tu lo ding. Na nuntakpih ding kisam ahi. Tana om zosia zong. monu le mopa beh gal et lo ding, no mahmah zong a na khiat lo pha mahmah na hi khau leh kidawm mahmah dingin khe pai sinsen ding. Amen. Amen. Tua dingin a hampha ngiat nupa, a hampha ngiat innkuan thupha sang ngiat ahi dingin Pasian in thupha hong pia ta hen. Kipumkhatna thupha ki-itna ah om a, ki-itna na nei uh ciang nuntakna hamsatnate zo pan ding hi uh teh. Ki-it siam mahmah un leng, kitehtul kivuaitulin tanu tapate tawhin a hampha ngiat Mang le Cingte dingin Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam hi, hun zosia ciangin pa tawh a kiam a. Khai le lungdam hi, a siangtho kitenna hunte zawhna lamah lut ta hi manin, tuni eite sermon tawh Pasian kammal tawh tha i pia siapa Pasian a tha in thupha i piapih semsem hen len mai munah i mi i sate a ding hi zongin, Topa i kamzai na ding hi zongin Pasian in ama i nuntakna a than thupha i piapih semsem ta hen. Tun i hunte gualzawhna lam hi ta hi manin mipite dinsa in la khat sa vau hi, deh din ding vau hi. Tampi lapi sa zawh tak ciangin hun neipa man mipite tampi tuni siangtho kitenna i gualzawhna, lungdam kohna le thupha piakna ang nei ding a, tua zawh tak ciangin, amah ang man zawh tak ciangin, tuni eite lah ang kihal thei hi, Reverend Cin Khua Khai in i aw, neh le dawn a dingin thungetna ang neipih ding. Tua teng a man zawh tak ciang mipite to loin, monu mopa le siate teng pusuah phot ding a, a pusuah sungin music tumte tumgim ang tum ding a, tua mi ang tum sungin mipite ding ding uh a, tua mi man zawh tak ciangin monu mopa siate teng kot ah tun zawh tak ciangin mipite pusuah in monu mopate siate i noset ding uh hi ci ken an gen nuam ing ei. Tun mipite lasakna nei lau hi. Itna Pasian, nangma zangkawm Sian Mang le No Sian Huai Cingte pumkhat suahna ah nangma min tawh biakpiakna zosia le hongkawmna zosia a pat pan a tawp dong nei gualzawhpih man lungdamna kan ko hi. Tuni a thupha a ging zosia, amaute nupa le tuni a kikhawm zosiate innkuan bangkua nupa nuntakna sungah thupha in hong kaisak ta in. Nangma hehpihnate hong phat un, a mailam zosia a hampha nupa, a ki-it nupa, thupha midangte ahi nupa hisak ta in. Tuni a pumkhat suahna ah ang pei thu um mi, a meng pen pan a gol pen tungah, mo kitenna nei nupate tungah it tawp lo a i it i Pa Pasian i itna thupha, i Topa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho in nuasia ngai lo a ei lawmtanna thupha in note tungah tu le a tawntungin a om a kip tawntung ta hen. Amen. Thungen te mai. Ana ling thungen mai. Halleluiah, Topa Pasian, nangma hoihnate kici hi Topa. Tunin Dam Mang in Pa Kim Sian Mang le